Aprangsi di Fukar Bil Live YouTube channel kelang doan abang pu abang pi abang ka ninga klongpen kardom nang chipi iglo kardom non bertang klongpen nang ponita Hemprek ke wan dia pan lok si la APHLC ke kapin chong lo. Itu milia ajo lo ponang sini dia lo. Bang Suri si baga do ibu. Ini kupia mai si padopan malah tak. Ba pini bang la ke ni tum canvassing lo la election hedi la Alliance Party high vek nahi la pan lo ban Alliance Party high ra itum tribe satum an Khilonjia Khomia Adivasi lapen Gurkha lapen kado kawe atumta ningkang samben ke dop rapet longgia fansi labangso election itum BJP apan perem nangji pulo lapen labangso BJP remra kado kawe a community ke doan longgia pan dei progress lapen peace lapen unity ilitum kado we ke dojia ke dolongjia fansi itum along le itum along ri lapen itum k Kering dia fansi nilitum labangso election kacedan dun la pen labangso kacedan dun posi pinya meeting ke dulu Pini bangsa mai long pini joining tak doma. dake nili ching ne da ko nilitum office long si pini joining edu lage family throk cap rapo BJP pen lock si pini na dun nilitum APHLC long Nang lining ka chithe ateng pen ko ana percentage pen si high unji no. Nili aprang man pu bom lo ong enay sita 60% above nilitum longi pulo Nang ligan niso terang pi ke kosonji. Alaga nili puduning tung te laga bang niso terang pisi cicini lo barat tum cini lo Tame ke claim ke dam bang ke thang ta theklong le. theklong le ni cini am bang claim lo hai lata democratic adet ke di la bang da thur lo laga they have got the right to do Nang lijong si nona phong MLA election high det pulo tangte ke chengsi non pen rar phan pilo thaning tung mane PC claim rat atum han ke la along ri along le ke rai pialam apen akai ke rai akam la pen rong bethe ke chengji ke rong na tu spend si chengji ala ki duk sai se lo pot non ke bang thoi bethe ke hem ta bang dalan hem sai se lo I hum ta we chuning si your 2024 and inkan mongol do yalong last lo asamang bong last lo la el inghan ben ke kivit ahem hedi last lo hala dam et lo chuning 2024 ningkan ili tumang 90% si inghan ben kiti kivit ahem sai selang non anta ante po ani tunge je ke prek dun lo po ani tunga pa phi dun lo la posi kado beta dalan hem ke dolong jia fansi ne tum claim pola ke la pen katiki pe milong ya fan non anta inglong arit katiki jia fan ke Assam government ta non at askim and epin lang non anta na ante la ke nitum ke inglo ang ke karbiang long ke 2/3 body itum inglong area pina ante inglong ang inglong me the ke do karbi itum tribal tum kuki tum anta ko pulo ke chugi yun po dal po si alang lidum duk pikpak lo la po si inglong arit katiki jia pata askim ake men itum si lambek po la pen thoi beti lang abi po kheti klem ne de ti la po si shallow tube well la pen deep tube well setan itum kisom jia phan la ke klembek po BJP atum ko ne dak rolling atlo setame non anta hem prek wan thek the la se non nang li tum jong si hai pulo tangte wan thek jima hemprek ke wan jia phan lok si la APHLC ke kapin chong lo la pen aprang da 1969 ningkan ta hemprek wan etlo la APHLC tu karbiang long phanta karbiang long la pen di masau phanta wan etlo setai litum halabang sut ke thek the pen jok ilitum ali dar tum deng dun de det lo deng dun de det pen non ge chu hang thu bom da long le la pon ni litum APHLC pen la pen la alliance partner tum ne tum chelang pet si la autonomous state bang ge wan thu vek ko BJP tum la ana power ke the kupia pot hem prek wan thek the dat nang li power ke la tung hala area na to power ke la tung mo pen pubam purandar to power ke lage alang li tung power we alang di sakor chona na kente tuliram rong hang pa ing tango pubo nasigang tang ilang banga
ari pen lo pen ari pen si kok ling ga lang lipan ante lage alang li thang na un i lagi hem prek ke wan aning ke hang he ma matang te ke wan thek the lo aning ta hang he pen ke wan da thek thelo lang dak lo lage yok te chini lo